Mae'r meddiant nôl gyda Fflint. Acpro, ffigiod Simmons, cyfle gwych i Acpro! Mae'r Fflint ar y blaen! Y rhediad yn un ardderchog gan Ocera Simmons yn y lle cyntaf yn tynnu'r amddiffynwyr i greu y lle. A Jean-Louis Acpro yn rhwydo i gol gyntaf yn uwch gynghrair Cymru. Carol. O, mae'n beniad sy'n taro'r postyn. Wel, Harry Owen oedd ar peniad, oedd ar amddiffynwyr yn stond, oedd Celyn Absalom ar ei linell, ansicrwydd llwyr yn amddiffyn Pen-y-bont. Simmons, y bas letraws, Absalom ar ei linell, Acpro unwaith eto ni gosod ei lan el col! O, na chi gyfle i ddyblu y mantais o ran y Fflint. Y bas letraws yn rhyddhau Acpro y sgoriwr, a'i bas i lwybr lan el col, ond ar ei droed dde yn tynnu i ergyd heibio'r postyn. Cyfle gwych i'r Fflint i ddyblu mantais. Fflint ar y blaen o gol i ddim, tafliad hi Reynolds ar ôl beniad Raffel ac yna o Cavanagh na chi arbediad gan Siepaniac. Wel am arbediad gan gol geidwad y Fflint. Rhagorol. Wood yn parhau fe'n dain dysgwyl y croesad mewn a hi a Siepaniac eto yn y fan ar lle i gasglu. A fe yw'r arwr dros yr ymwelwyr. Y tafliad hi, o mae'r bêl yn cael ei chwarae ymlaen, a mae'r gol yn cael ei chaniatáu. Neu nadi. Wel, Siepaniac oedd yn gorwedd ar y bêl, nath Rhys Griffiths dwyn y bêl ac yna gosod y bêl yng nghefn y rhwyd. Beth yw penderfyniad Mr Ben Williams a melyn i Cavanagh am y drosedd. Mae wir yn gystadleuol yng nghanol cad. Yma Whitmore yn dod. Whitmore, cyfle mergyd. Mae'n torri Raffel! Raffel! Modfeddi heibio'r postyn. Wel, maen nhw'n bygwth yn gyson nawr Pen-y-bont. A Raffel ar ei droed dde. Modfeddi heibio'r postyn. Reynolds yn croesi y tro hwn. Ac mae mewn a Cavanagh sydd wedi chalu. Mae Pen-y-bont yn gyfartal. Rhyw funud a hanner ni wedi chwarae yn yr ail hanner. Oedd y croesiad yn berffaith o'r dde gan Ryan Reynolds. A Rhys Griffiths yn cael hunan o flaen yr amddiffynwr. Owen mewn i drad Raffel. Raffel yn cael ei ddilyn i bobman gan Beaumont Broadhead. Raffel, sgwarad Wood, cyfle mergyd, Wood! O, na chi arbediad arall gan Siepaniac. Ac yna i'r canol, Cavanagh yn disgwyl, Wood eto, geith ei ail gyfle. Ddim y cyffyrddiad cyntaf gorau gan Nathan Wood. Mae'n brwydro i gadw'r meddiant yn erbyn Ibrahim. Wood eto tu hwnt i Ibrahim. Y croesiad i'r canol, Griffiths! A mae Griffiths wedi sgorio! Y chwaraewr reolwr yn troi y cloc yn ôl. Yn 42 mlwydd oed. Gol 272 yn uwch gynghrair Cymru. A Griffiths yn curo Siepaniac. Raffel dim trosedd ni chwarae ymlaen. Griffiths y Milicwr Cosby a eithaf gol. Griffiths yn ei chrimanu ddi. O, modfeddi heibio'r postyn am i oedd yn y gyffyrddiad gan y gol geidwad Siepaniac. Camgymeriad gan Diaw. Ras Siepaniac. Mae'n smonach rhyngddo fe'r amddiffynwr. Rhys Griffiths! Griffiths dros ben yr amddiffynwr a dros ben y bar yn ogystal. Wel, am gyfle i sicrhau y pwyntiau. Siepaniac. Boj yn codi. Simmons yn cyrraedd na gynta. Major at Simmons. Simmons trwy'r canol. Cyfleiddwr y sgôr yn gyfartal. O, na chi dacl. Na chi dacl sy'n werth gol. Gan Cain Owen, capten Pen-y-bont. Oedd Simmons yn barod i rwydo. A trod chwith Cain Owen yn cipio'r bêl.